Wiecie, dlaczego Niemcy nigdy nie mają kaca po Sylwestrze? Podpatrzyłem u nich jeden bardzo sprytny sposób na kaca, który postawi każdego na nogi dosłownie w 60 sekund. Czyli w ciągu minuty będziecie jak nowonarodzeni. Bez kaca, bez bólu głowy. Dzięki tej metodzie Niemcy nigdy nie mają kaca. Ten sposób zawsze działa, zawsze pomaga. Nie wiem, jak wcześniej mogłem bez niego żyć. Bo często jest tak, że bawimy się na imprezie przez całą noc, a następnego dnia rano niespodzianka. Trzeba iść do pracy. I żeby od razu stanąć na nogi, trzeba rano wypić taki napój. Zobaczcie. Najpierw bierzemy pół szklanki zwykłej wody, najlepiej ciepłej, około 40 stopni. Dodajemy tam pół łyżeczki grubej soli, pół łyżeczki cukru i pół łyżeczki soku z cytryny. Teraz bierzemy zwykłą kolę, dolewamy trochę do naszego napoju i wszystko dokładnie mieszamy. Wypijamy ten napój jednym haustem i już jesteście jak nowonarodzeni. Metoda sprawdzona, korzystajcie.